Nutaaq Borni. Kingumut Ilulissat arsartarfianut tikilluaqquassi. Isiginnaartut ullumikkut bronzennanniunnermi Nattoraliup Nuullu unammineranni arsarnerup immikkoortuata siulleq naammassimmat Nuummiut marloriarlutik tulleriissinnangajallugu isertitsipput, taamalu siuarlutik 2-1-imik. Hans Ludvigsenip siumoraluarpaa iluatsinnagulu. Hans Ludvigsen. Emanuel Jonassenimut. Jørgen Jørgensen. Johannes Hansenimut. Jørgen Jørgensen. Valdemar Geisler. Jakob Schmidt. Emanuel Jonassen. Valdemar Geisler. Henrik Olsen. Henrik Olsen arsaarterpoq. Ove Petersenimit, kisianni Nuummiut arsaq suli tigumivaat. Jørgen Jørgensen. Gideon Jørgensen. Jens Ole Geisler kingulliulluni målertoq Hans Ludvigsen. Nattoraliup arsaq tigoqqippaa. Aron Jensen, Emanuel Jonassenimut. Taassumalu saamimmut Johan Grimmimut tunniuteriaraluarlugu arsaq anisippaa. Hans Ludvigsen. Aron Jensen. Lars Sørensen. Paamiormiut isertitsisuat. Aatsaat qaartitserpallattalerput. Paamiormiut suli arsaq tigumivaat Emanuel Jonassen Hans Ludvigsenimut, Hans Ludvigsen isertitseriarpoq kisiannili akeqqani eqqortoorlugu kisianni Paamiormiut suli arsaq tigumivaat. Hans Ludvigsen. Aron Jensenimut saamiata tungaani. Kisiannili Aron Jensenip arsaq tammittoorlugu arsaq anisippaa. Nuummiut saassussigaluarput kisiannili målmandip Valerius Gabrielsenip arsaq tiguaa. Målmandip killingata avataaninngaanniit isimmikkaa dommerip takunngitsoorpaa. Linjeaborteri alaterigaluartoq. Jens Ole Geisler. Nuka Møller Lund, Jørgen Jørgensen. Saamiata tungaanut Jens Ole Geislerimut. Henrik Olsen tunniuteriaraluarlugu kisianni iluatsinngilaa. Valdemar Geislerip målmandiminut utertippaa. Ulf Abrahamsen. Arsaartippoq. Anton Mathiussen, angumerinngilaa. Indkast, Lars Sørensen. Anton Mathiussen ungasianinngaanniit isertitseriaraluarpoq. Kisiannili målmandip tiguaa. Nattoraliup arsaq tigummivaat Hans Ludvigsen. Aron Jensenimut. Immanuel Jonassenimut. Taannalu Johannes Hansenimit arsaartippoq. Indkast. Nuka Møller Lund. Valdemar Geisler. Johannes Hansen. Isertitseriaraluarpoq kisiannili arsaq. Anileraluarsi meeqqat attackerinneq unitsippaat arsaaffimmik isaasimasut kisiannili dommerip arsarneq ingerlatiinnarpaa. Maannakkut arsarnermi minutsit qulingajaat ingerlareerput arsarnerup immikkoortuata aappaani. Nattoralimmiut ataaseqartut Nuuk marloraarpoq. Henrik Olsen. Jørgen Jørgensen. Immanuel Jonassen. Siumorpaa. Taamatullu Valdemar Geislerip målmandiminut Samu Olsenimut. Indkast Paamiunut. Lattoralik. Jens Ole Geisler. Ove Petersenip målmandiminut utertippaa. Jørgen Jørgensen. Henrik Olsen. Henrik Olsenip qeqqanoorpaa. Iluamillu tunisassaqarani. Immanuel Jonassenillu avungangaatsiaq arsaq anisippaa. Lars Sørensen. Immanuel Jonassen arsaartippoq. Kisianni arsaq suli tigummiuarsinnarpaa. Saamianullu Aron Jensenimut. Lars Sørensenip arsaq tigoqqippaa. Frederik Knudsenimut. Saamianut Johan Grimmimut. Johan Grimmillu Aron Jensenimut. Aron Jensen aallarsarpoq. Iserteriarpaa kisiannili målmandi eqqorluavillugu. Ugguangaarluni nilliasorsuuvoq. Jørgen Jørgensen kisianni naallertippoq. Indkast. Ulf Abrahamsen. Saamimminik. Paarlaassussanngorput Nuummiut. Svend Jensen isilerpoq. Anivorlu Henrik Olsen. Svend Jensenip iluatseritarsinnaavaa, teknikkerissorsuugami. Salloqittaallaqqissupilussuuvoq. Anton Mathiussen isertitseriarpoq kisiannili målmand torrallavillugu aamma tigivoq annaalluavillugu. Svend Jensen. Offsiderami. Lars Sørensenip målmandimit kingummerpaa. Ulf Abrahamsen. Samuel Olsenimut. Lars Sørensen. Jens Ole Geisler. Saamiata tungaaninngaanniit qeqqanoorpaa. Ulf Abrahamsen. Isertitseriarpoq. Torrallavillugulu. Sakkortoorujussuarmik straffertarfiup avatinnguaniit. Avatinnguaniit isertitsivoq. Nuuk siuarpoq 3-1-imik. Taavalu Nuummiut ilaat maannakkut kissassilerpoq Elias Schmidt. Taamatuttaaq Paamiormiut ilaat. Gideon Jørgensen. Jens Ole Geislerimut. Taakku Nuummiut ilaat. Nalavoq anniarluni Jens Ole Geisler. Seeqquni annersinnguatsiarpaa. Paamiormiut kisianni arsaq maannakkut tigummivaat Immanuel Jonasen. Hans Ludvigsen. William Mathisen. Ulf Abrahamsenip isertitseriaraluartoq asserpaa. Hjørnertussanngorpoq. Paamiormiut hjørnertussanngorput. Tassalu Ulf Abrahamsen nammineq måliminut isertitsingajalluinnarpoq, kisiannili målmandip Samu Olsenip annaappaa. Gideon Jørgensen, Aron Jensenillu anisippaa. Lars Sørensen. Utertippaa målmandiminut Valerius Efraimsenimut. Utoqqatserpunga Gabrielsenimut. Nattoralik saassussivoq. Johan Grim. Ove Petersen, Aron Jensenimut. Talerpianut Karl Dahlimut, Karl Dahl qeqqanoorpaa. Tassali William Mathiesenip niaqqummillu iserteriaraluarlugu målit uniorpai. Paamiormiut paarlaapput, William Mathisen anivoq. Anguteraq Olsenilu iserluni. Jørgen Jørgensen. Svend Jensen. Svend Jensen. Frisparkertitsivoq. Straffertarfiup avataaninngaanniit Ole Abrahamsenip qeqqanoorpaa. Kisiannili arsaq anivoq. Målsparkertussanngorput. Nuka Møller Lund. Hans Ludvigsen. Indkast. Aron Jensenip miloriuppaa Hans Ludvigsenimut. Maannakkut arsarnermi minutsit 22 ingerlareerput. Paamiormiut suli pingasoqaqqasut, Nuummiut utoqqatserput, Nuummiut pingasoqaqqasut, Paamiormiut ataaseraartut. Frederik Knudsen. Hans Ludvigsen. Anton Mathiassen saassussigaluarpoq kisiannili arsaartilluni Karl Dahlimit. Nuummiut arsaq tigoqqippaat Svend Jensen. Anton Mathiassenimut taassumalu Jens Ole Geislerimut. Gideon Jørgensen. Målspark. Hans Ludvigsenip arsaq qeqqaninngaanniit alleruppaa siumoorlugulu. Kisiannili Paamiormioq naallertippoq. Straffesparksfeltip avatinnguatigut isertitseriarsinnaapput toqqaannartumik. Nattoralimiut. Nuummiut assersuisut arlallit piareersimapput, taakku Aron Jensen. Imaluunniit Lars Sørensenip første halvlegimi taamatut frisparkimik isertitseriaraluarpaa målit qulaatingaatsiarlugit. Målspark. Hans Ludvigsen. Ulf Abrahamsen. Hans Ludvigsen. Aron Jensen. Kisianni arsaartippoq. Gideon Jørgensen. Nuummiut arsaq suli tigummivaat, Jens Ole Geisler. Qeqqanoorpaa. Jakob Schmidt. Jørgen Jørgensen. Kisianni sakkortunngimmat målmandip Valerius Gabrielsenip tiguaa. Maannakkut siumoorpaa. Hans Ludvigsen. Aron Jensen. Aron Jensen, saamiata tungaaninngaanniit saassussivoq. Kisiannili Johannes Hansenip anisippaa, maannakkullu Aron Jensen indkasterpoq. Hans Ludvigsenip avataata tungaaninngaanniit iserteriaraluarpaa, kisianni målit uniorujussuarlugit. Maannakkut minutsit 28 ingerlareerput, suli målittoqaqqinngillat. Hjørnertussanngorput Nattoralimiut. Appassaanik. Kisiannili Nuummiut arsaq tigummivaat, Gideon Jørgensen, Jakob Schmidt. Lars Sørensen. Jørgen Jørgensen. Nuka Møller Lund. Målspark. Målspark. Jakob Schmidt, Ulf Abrahamsen, Johan Grimm. Jens Ole Geisler. Lars Sørensenillu avammoorujussuarpaa arsaq anisillugu indkastertussanngorput. Nuummiut Nuka Møller Lund. Jakob Schmidt. Svend Jensenimut. Aron Jensen. Jens Ole Geislerillu arsaq anisippaa indkastertussanngorput. Nattoralimiut Aron Jensen. Immanuel Jonassen. Gideon Jørgensen. Nuka Møller Lund. Gideon Jørgensenip imaluunniit Lars Sørensenip målmandimut arsaq utertippaa. Ulf Abrahamsen. Gideon Jørgensen. Målmandiminut Samu Olsenimut. Jakob Schmidt. Lars Sørensen, Immanuel Jonassenimut. Sam Olsen. Anton Mathæussen. Aron Jensenip tigualuarpaa arsaarteqqillunilu. Johannes Hansen. Annerunarpoq. Johan Grimmilu ataatsikkut orlugamik. Hans Ludvigsenip. Hans Ludvigsenip siumoorpaa. Qeqqanoraluarpaa kisiannili Ove Petersen arsaq angumerigalugu målmandiminut utertippaa. Taassumalu miloriunnerliorlugu Svend Jensenimut tunniukkaluarpaa. Ove Petersenillu arsaaqqillugu. Johan Grimm. Ove Petersen. Anton Mathiassen talerpiata tungaaninngaanniit saassussivoq. Tassalu qeqqanoorlugu. Kisiannili Jakob Schmidt tuneriaraluarlugu iluatsinngitsoorpaa. Svend Jensen. Qeqqanoorpaa. Ulf Abrahamsen isertitseriarpoq kisianni målit uliungaatsiarlugit. Massakkut Nuummiut paarlaassussanngorunarput. Aniartorpoq Johannes Hansen, isilerporlu Elias Schmidt. Målspark. Aron Jensen, saamiata tungaanut Johan Grimmimut. Ove Petersen. Aron Jensenimut. Qeqqanut Imaluunniit Olsenimut. Siumoorpaa. Kisiannili Valdemar Geislerimut tunniullugu. Tassa Anton Mathiussen isertitseriaraluarpoq kisiannili målit uniungaatsiarlugit. Hans Ludvigsen taakku tummartinnguatsiarami aniarpoq. Alersaap peerlugu seqqartaamik, nillarsaammik seqqartariartorpaa. Naammiormiut arsarluartortaat ilaat. Tassalu minutsit soraarnissamut maannakkut arfineq-marluinnanngoraluarput, nalunaaqutaq unitsilliatsiarsimassavaa qularnanngitsumik dommerip Johan Brandtip. Hans Ludvigsen. Annersimaqigami aniartorpoq. Nuka Møller Lund isertitseriaraluarpoq. Målit qulaatingaatsiarlugit. Målspark. Anton Mathiassen saassussivoq talerpiata tungaaninngaanniit. Tassalu iserteriaraluarlugu målit uniulaalaarpai. Maannakkullu tassa qularnarunnaarpoq. Minutsit tallimat qaangiuppata arsarneq naammassippat. Nuuk Nuumminngaanneersoq bronzinnassasoq. Maannakkut 3-1-imik siuaqqapput. Svend Jensen offsiderpoq. Målmandip siumoriaraluarlugu straffesparksfelti. Avataatigut isimmippaa. Tassalu frisparkertussanngorpoq Nuummiut. Anton Mathiassen isertitseriaraluarpoq sakkortungaatsiartumik, kisiannili assersuisui eqqorlugit. Frispark. Offsidermat frisparkerput. Paamiormiullu arsaq tigoqqippaat saassussilutik saamiata tungaaninngaanniit Emanuel Jonassen. Periarfissaqarluaraluarluni isertitserianngitsoorpoq. Isertitseriaraluarpoq kingusinaarluni. Maannakkullu tassa soraarnissamut minutsit marluinnanngorput. Nuuk bronzinnittussanngorpoq. Paamiormiullu nummer 4-aasussanngorlutik. Nattoralik saassusseqqippoq maannakkut. Christian Dahl isimminniorlugu arsaq annaavaa. Aron Jensen. Valerius Gabrielsen. Siumorpaa. Indkast. Ulf Abrahamsen. Iluamik tunniunniarsarigaluagaat iluatsinngitsooqattaarput. Nuummiullu arsaq tigoqqippaat. Jørgen Jørgensen, talerpiata tungaaninngaanniit. Qeqqanut Jakob Schmidtimut. Nattoraliup tigoqqippaa arsaq. Elias Schmidtimut. Svend Jensen. Svend Jensen talerpianinngaanniit ingerlaannarpoq. Tassalu kingumoorlugu Jakob Schmidtimut tunniuppaa, Jakob Schmidtillu sakkortunaarlugu iserteriarlugu målit qulaatingaatsiarpai. Målspark. Dommerip nalunaaquttani takullattaarpaa uanga, nalunaaquttaralugu maannakkut sekundinik imaluunniit minutsimik ataatsimik qimmuppaa. Kisianni unitsitsiallakkamiuk nalunaaquttani Hans Ludvigsen annermat ilaqqilaarsimassallugu piffissaq. Arsarneq soraallartorlu seqineq nueqqippoq. Indkast Dronningiunut, Aron Jensen. Lars Sørensen. Anton Mathiussen. Jakob Schmidt. Nuka Møller Lundimut. Nuka Møller Lund saassussivoq kisiannili Paamiormiut målmandiat avalalluni arsiumoorpaa. Frederik Knudsen. Tunniunnerliorpaa. Nuummiullu arsartiguaat. Indkast. Jens Ole Geisler. Anton Mathiassenimut. Maannakkullu 47 minutsit arsaarput. Svend Jensen saassussivoq talerpiata tungaaninngaanniit, kisiannili arsaq tigualuallaraalu dommeri siggarpoq. Tassalu ullumikkut bronzennanniunneq naammassivoq, taamaalilluni timersoqatigiiffik Nuuk Nuumminngaanneersoq pingasoraarpoq. Taavalu Nattoralik ataaseraarluni finale aallakaatilerpat tutsiuteqqissaagut, takuteqqissaagut. Ullumikkut Ilulissat arsartarfianinngaanniit qujavugut.